Менің есім Азамат Мұханов, мен Орал қаласынан келдім. Абырой қоғамдық бірлестігінің белсендісімін. Осы тренинг туралы мен әлеуметтік желілерден көрдім. Ол Facebook деген. Қазақша өтеді деп отырып курстары, қазақша өтеді дегенсің, маған қызықты болды. Мысалы, мен осы уақытқа дейін әлі естіген жоқпын, қазақша ғымда бізде өткенін. Пайдалы нәрселер көп алдым, бірақ та ең көп ойымда қалғаны, өзіме әсер еткені негізі, ол бір шара істерін алдында, ол деген бірінші ол не үшін керек, неге керек, соны түсіну әлі керек бірінші. Содан барып тек сол шараны істеп бастау керек екен. Сол өте өзіме әсер қалдыды. Осында алған білімімді Орал қаласына барып, енді қазақ жастарына алған білімді таратамын ба деген ойым бар.